commençait bien samedi pour le TFC avec un but de Xapo consécutif à un corner tiré par Ferrac. Nous étions à la 28e minute. Début un quart d'heure plus tard du festival socialien, Zimaco traversait le terrain, donnait à Lubin qui ajustait un tir puissant qui offrait l'égalisation aux visiteurs. Quelques minutes plus tard, Simon, bien lancé par Lucas, allait signer le deuxième but des Franc-Comtois. Ce n'était qu'un début. Lubin s'échappait. Il était bien seul. Il tirait. D'Angelo renvoyait, mais l'ailier gauche reprenait et marquait le troisième but. Les Lions étaient bien sochaliens samedi. Regardez le travail de Stopira qui va éliminer Saint-Toulousain. Effacer le gardien, il est retenu, mais Simon, qui a bien suivi Marc, son second but de la soirée. Une nouvelle fois, Stopira dans ses œuvres. Il échappe aux arrières centraux toulousains et permet à son équipe de largement distancer sa rivale. Réaction toulousaine, elle arrive bien tard. À la base et à la conclusion, Christian Lopez, qui donne ici à Xapo, sur la droite. Qui efface un adversaire et centre. Celui-ci est repris victorieusement par l'arrière central du TFC. La dernière charge de la partie, elle est l'œuvre des Sochaliens. La dernière minute, Lubin qui a donné à Zimaco, qui va lancer Stopira, qui donne une leçon de réalisme aux Toulousains. 6-2 donc en faveur des Franc-Comtois qui justifiaient leur excellente réputation à l'extérieur. Côté toulousain, on attendait une réhabilitation. Elle a été remise à plus tard.